Hello guys. Tadi tini narung bagang hanyo hai koglop ketal tomani tongo. Khana nyaileyanu, sawo nyaileyanu. Narbo khanani bagai khananan bagai tiar no tongna, angbo sanan bagai tiar no ngai phajak tongo. Tini na koktang eba koglop ni bum ke thokgu eba kothok. Hayada thokgu eba kothok. Sala khen nang la kai misti bo thokgu hayada. Wahan to han bo thokgu abone tei kaisa koktang tagnya khanorong ni bagai thokgu laimani. Tabuk phuno kopulung net kopulung joton salaimani mang salaimani nang laimani mang joton ri layu. Tamo sela tamo buri tamo cerai tamo kra abon bagai angkai sama niria ba angkai kaisa koktang koklop abon tei ni suyu. Tagu. Tini na koktang eba koklop ni bum angkai thokgu eba kothok. Phajabon tei khana nyailia na bahai. Maimi thongmani sawi manmani abono hino thokgu hinmani godongo sedeng muhan rok thokgu bonono hino bororok thokgu thogya hinmani kunu sikirui godongo sedeng gothung jakhetui baksakai thokgu baksakai thogya bwrui dangphali songnani rungya somoso kolom berma kolom sawi sinadi sakhi bomu tom nanga nang phaibo kharna musungya thongma jora tei khai yang masing niye bonono hino mung thokgu thopro phano emango nugu thokgu hinma bo kisani kogya hamjokna phano bonole paye musing belai tai wasungni godok laifang athuksa khangrai kothok jani thongmungba jotono thokta hugo kaimani amilok banta songna rungya khai mangsosi thokya bini maimunyo suiphano saye songna korongkhai khiphano thokgu yago mosla gonang hin tongo sele tutui maimunyo songkai bora a maimui tai thoklang sinai serangai songdi resabai songdi masa tutunya barsawu jadi butikai buisong nungnuk yadiba asukda sele babare baba thoka thoksuka jotono thoka majon mosla ojono ongkha bini bumungno kothok thokgu bwrui kahamba songna borungu gothung bo chawo kumun bo chawo sama maneiba kelaya hawo gotui bo thokgu misti thokgu gotui bo thokgu misti thokgu kothok chana khai rang poisa nanggu apel anggur bo asono kothok kanma chuma bo belaino dok mokolni naithok bukhani tongthok mokolni naithok bukhani tongthok bukhungni chathok totra kothok khnatok bising songphreng dangdu naithokni bising nung pranjadu berma bantha thokgu boal abahan thokgu nini yakni maimi songmani sanamang musung tonggu berma bantha thokgu boal abahan thokgu nini yakni maimi songmani sanamang musung tonggu wahanche kothok koroi rangba suk tongthok koroi bwrui naithokni yakni maimui suk dunia kothok koroi nono sari na bagino songgu abonyo tini asuk khai thokgu abonyo tini asuk thoksugu nono sari na bagino songgu abonyo tini asuk thoksugu bonono hino mung thokgu thokmang no bo lengai thangu amangka tini ni thokgu ni koktang orono paikha jotono na hambai ke bahai ngkha norok naidi khnadi tei norok rinani tapok di
Amano norong thaniwo ani thoguni koktang ba koktangni koktang koklo borono paikha haikang norong baghe teibo tubui tongo teibo sui tongo tagui tongo norong nai simi tongna ba ang norong baghe sanai tongbli. Phaji hambai asanga malai phirano hambai.